Dziś mam przed sobą taką ilość papierowej wicliny do przygotowania przed plecieniem. Prawie codziennie słyszę pytanie, czy to naprawdę z papieru? Tak, ale papier to nie to samo, co papierowa wiclina. Moje rurki są giętkie i elastyczne, jak młode galonskie wierzby. Jednak 10 lat temu wcale takie nie były. Pękały, nie wyginały się, powstawały załamania, a kosze traciły formę. Szukałam rozwiązania. Testowałam lakiery, żele, proporcje, farby. 4 lata temu wszystko zaczęło się od nowa. Nowy kraj, nowe materiały i znowu rok prób. Dziś wiem, jak sprawić, by wiclina papierowa była mocna i elastyczna. I wiem, że ta wiedza może pomóc innym. Żeby у вас теж вікліна була така еластична, гнутка, моцна, а кошики елегантські.